Yes, yes, Yves Tarmy, Hemish Amdari, personal trainer depi Lift. La zordi, mo pou koz lor enn tem, lor bann fallen arches, e kifer li tre inportan ki nou pran sa kont. Ok? Premie dabor, enn fallen arches, se kwa? Kan ou get ou lipie, right? Zis anba ou lipie, ou bizin enn arch, ok? E sa ki nou trouve tre souvan avek letan, ok? Arch la, parfwa, li tonbe, li kraze. Me mintnan, kan ou get enn lipie devan, li sipoze koumsa, me kan li kraze, li vinn koumsa. Me sa afekte fizionomi ou lazam net e li kapav kree bann lezot problem dan ou lekor. Par exanp, ou kapav gagn bann problem dan ou lower back e osi ou kapav gagn bann issues dan ou zenou, dan ou Achilles, ok? E li kapav kree tout enn konplikasion. Les mo explik zot ki arive, ok? Premie dabor, mo donn enn ti desin isi, right? Isi, ou pou gagn ou kolonn vertebral, right? Lerla, ou gagn ou pelvis, right? Savedir la, ou gagn ou T1 ziska ou T12, thoracic area. Lerla, ou gagn ou L1 ziska L5. Lerla, ou gagn ou bann S1 ziska S5. Ok? Lerla, ou gagn ou pelvis la. Lerla, la, ou gagn ou hip joint. Ou gagn ou lezo, ou femur. Lerla, ou gagn ou patella, tibia. Lerla, isi, nou ena talus. Ok? Me mintnan, sa ki arive, ofet, right, se enn fallen arch, nou ena li lor sa kote la, ok? Savedir sa, ou trouve kouma li plat, right? Enn arch normal, sa ki sipoze nou ena, vodir li isi, ou kouma ou trouve ena enn oter, right? Alor, se sa ladiferans. Ou ena flat feet, right? Ouswa ou ena ou arch normal. Me mintnan, kifer enn arch inportan? Arch inportan parski li travay kouma dir enn resor, li kouma dir enn shock absorber, right? Kan nou marse, right, arch la tonbe, apre li releve. Savedir sa pa nou fer, right, ena enn downward force, sa arch la, li desann, li remonte, alor li pa met bann shock dan nou bann zwin. Ok? E osi, se poukwa li tre inportan ki sa arch la pe travay kouma bizin. Parski, get mo explik zot ki lefe sa li ena lor nou lekor. Ok, mo espere zot kapav trouv desin la, right? Alor, fer kouma dir, bon, sa ena move arch, sa ena good arch, ok? Get la, ou pe trouve, be, atann, be, Hemish, be, to desin diferan, kifer enn kote pli ot ki so kamarad? Be, li sinp, parski si sa li normal, e si so arch tonbe, sa ki pou arive? Sa lazam la, li pou internally rotate. Vedir ki kan li koumsa la, right, li rant andan koumsa. Ok? Letan li internally rotate, kone sa lezo la, sa lezo la, avek sa la, avek sa la, li mem longer li. Me selman di moman ki sa arch la flat, li pou rant alinteryer. Vedir ki li fini perdi, ok, enn distans isi. Ok? E lor la, kan sa distans la, li pou diminie. Biensir ki sa distans isi la, li pou diminie parey. Ok? Malgre ki lezo la, li parey, li mem longer. Se poukwa ena dimoun dir zot koumsa, be, Hemish, be, mo ena enn kote lazam pli long ki so kamarad. Alor, sa se enn zafer zot bizin gete, eski zot arch tonbe? Aster osi, si ena bann kamarad ena lower back pain, get mo explik zot kifer enn arch kapav kree lower back pain. Premie dabor, letan sa inn fini sanz so lang, letan sa lazam la net inn sanze, me vedir kot ou hip, right, sirtou kot ou L1, L5, S1, S5, sa ki pou arive, li pou verse. Ok, parski li normal, parski si sa inn rakoursi, lerla sa pelvis la, li pou vinn an diagonal enn ti lign. Ok? Savedir kot li sipoze paralel, li vinn enn tipe an diagonal. Letan sa vinn an diagonal, li met boukou presion dan sa zone isi la. Dan ou L1, L5, ale ziska ou S5. Me mintnan, kan ou pe marse, si ena sok dan sa lazam la, parski pena cushioning. Me sa sok la, li pou reverberate tout along lazam la, right? Apre, li pou reponn dan ou lower back. Se poukwa, parfwa, kan nou gagn bann problem dan lower back, so orizinn, se pa lower back. Me mintnan, si ou kontign mars avek enn fallen arch, ale, ale, ale avek ou donn sok, donn sok, donn sok. Me ariv enn serten moman, ou pou abim ou lower back. Lerla ou kapav gagn bann hernias, ou kapav gagn bann hairline fractures, dan ou spine, lerla ou gagn problem isi. Me parfwa sa ki arive, malgre ki ou fer swagn ou pou sa douler la, kot ou ena enn hernia ouswa enn fracture. Me mintnan, ou fini korek, me selman ou pa'nn dres sa lazam la. Alor, dan lefitir, ou gagn enn recurring problem. Se poukwa souvan ena bann kamarad, zot bizin retourn kot zot bann dokter e zot bizin fer boukou pikir. Parski ki fer, zot pa pe trouv lasours di problem. Ok? Mintnan, enn lot zafer osi, bann kamarad ki gagn bann problem dan zot lahans, zot lahans fer mal. Se, ankor enn fwa, se wear and tear, parski zot fini tir li depi so natural position. Ok? Mintnan, kouma ou trouve sa zenou la, li'nn bouze, li'nn vinn isi. Mintnan, zenou li, li ena, koumadir de larou trin sa. Right? Fer koumadir sa zenou, sa ou pate la. Right? Larou trin la, li fer koumsa. Ok? Sa enn larou trin normal. Lerla pate la, la, li, kan ou pe marse, right? Flexion avek extension, li pou zwe dan sa direksion la, li. Ok? Mintnan, si, par exanp, sa inn vinn koumsa mintnan, right? Abe, kouma nou pe trouve isi, inn vinn koumsa, me mintnan, li, dakor ki mouvman la, li anba lao, me sa ki arive, ena enn presion ki pe pous li dan an koumsa, pe tir li depi dan so natural movement. Lerla sa ki arive, ou gagn boukou wear and tear ladan, alor ou gagn bann douler zis anba ou kneecap, ouswa zis lao. Ok, se poukwa boukou gagn boukou inflamasion. Sa ki kapav arive, apre osi, ou gagn lot problem ankor, kot ou sevi, right? Parski ki fer, sevi la, li pe koumans rant a linteryer li. Savedir dan plas li vinn drwat, drwat, ok? Savedir dan plas li vinn la, right? Sa rezion la, la, la ou gagn ou lipie ki sipoze fer, la ou bann ortey, toes ki vinn la. Me mintnan, sa ki pe arive, dan plas li koumsa li drwat, ok, sa ki pe arive, li fer koumsa mintnan. Li vinn la, la, lerla ou gagn ortey isi. Ou trouve kouma sa sanze, lerla ou gagn boukou grinding dan sa zonn la e dan sa zonn isi la. Alor, ou gagn boukou bann ti problem ladan. E kouma ou pe trouve ki zis akoz sa fallen off, sa plat, e li pa koumsa, ou gagn tou sa zonn la afekte. Avek enn lot issue osi parey, bann issue sirtou de sciatique. Ok? Parski sa ki arive la mintnan, kan sa linpak la pe vinn kot ou kolonn vertebral, ou bizin rapel bien ki mintnan, kan, si ou fizionomi, ou lazam, ou bann lezo inn sanze. Me biensir, nou ena bann misk ki allow for the movement of the bones, ok? Me mintnan, si fizionomi la inn sanze, vedir ki ena sertin misk ki sipoze travay, pa pou travay. Ena bann lezot misk ki pou pran sa zefor la. E de gran perdan, kan ou ena enn fallen arch, se souvan ou hamstring avek ou fesie. Mintnan, isi an ver, right, ou ena enn hamstring tendon ki atase avek sa pelvis la. Right? E osi ou gagn bann fesie, bann misk fesie, bann glute med, medialis, et cetera ki ladan. Me mintnan sa ki arive, si sa inn bouze, si sa pelvis la, right, mintnan li nepli paralel, li vinn enn tipe an diagonal. Vedir, enn kote isi, ou misk pou vinn sere, ok, ou pou gagn tight hamstring avek fesie, isi li pou large. Me mintnan, sa ner siatik la, ok, li pas zis par deryer li. Me mintnan, si ou hamstrings avek si ou fesie inn tengn, ki li pou fer? Li pou vinn sere. Letan li vinn sere, li pou tous avek sa ner siatik la. Lerla nou pou gagn bann douler. Ok? Alor, sa issue la, li pa sinpleman zis kote mouvman lazam, longer lazam, me e kolonn vertebral, me osi li kapav enn koz bann sciatic issues. Ok? Alor, si ou get bien, se zis enn problem alabaz isi, li kapav kree tou enn madness isi, dan sa zonn la. E si ou get bien, boukou kamarad a Moris nou soufer siatik. E zot dir mwa, be, Hemish, be, si ou al naze, naze ed pou siatik. Me se poukwa mo dir bann kamarad, mo dir, be non, mo pa trouve kouma al naze kapav ed siatik, parski kouma, ale, reflesi, ou get sa desin la, Kouma natasion pou ed sa, kan problem la la? Ou fini fos tousala, kan ou pou naze osi, ou krwar kan ou naze, sa lezo la pou drese? Kan ou panse ou pou naze, tou sa tandon la, tou sa misk la pou retourn dan so plas? Me non, ou pou naz parey koumsa mem. Ok? Ou pou naz avek tou sa bann problem la ankor existing. Lerla ou kontign al kot dokter, ou kontign al fer pikir, ou trouve ki ou pa pe gagn soulazman. Alor, ki nou bizin fer? Nou bizin premie dabor, si ou ena bann problem ou lower back, ou ena problem laans, zenou, ouswa dan ou lipie, get bien, si ou ena enn fallen arch, ena enn fort probabilite ki lasours de ou bann problem, se par rapor avek ou bann arches. Ok? Mintnan, ki kapav fer pou kre bann soulazman, si ou ena sa fallen arch la, san ki ou al kot medsin, san ki ou al fer pikir, ok? Ena bann ti lexersis de baz ou kapav eseye. Right? Premie dabor, sa ki ou bizin fer, fer koumadir, this is the, sa ou pous, ok? De la sa vinn la, de la ou gagn talon, sa dizon fer koumsa. Ok? Mintnan, sa ki ou bizin fer, right, ou bizin ranforsi sa bann tandon zis anba ou lipie la. Ok? Ou bizin ranforsi sa, ok? Parski li, linn tonbe li, ou bizin remet tansion ladan. Right? E osi, ou bizin kalkile ki ou ena enn Achilles tendon, li fer sa, li pas deryer ou talon, li mont la, la kot ou bann gastro, kot ou bann mole. Right? Isi, ou ena lot tandon isi, right? Apel sa the anterior tibialis. Right? Sa ki ou bizin fer, right? Ou bizin ranforsi sa tandon isi la, ranforsi sa isi la, ek ranforsi ou bann mole. Dakor? Lerla sa, li pou remet tansion, ok, dan sa zonn isi la. Dakor? Me mintnan, kan ou fini dres sa, ou pa kapav aret la mem. Parski kifer, si ou mars avek sa pandan enn long period letan, ou lekor inn fini, ou brain, ou servo, li inn fini reprogram pou li, li panse ki sa li normal sa. Ok? Alor, ki ou bizin fer? Ou bizin travay sa senn la konpletman. Ou bizin travay tou ladan. Dakor? Lerla kan ou kapav refer tousala, lerla ou pou trouve ki sa rebalanse. Me se tout enn senn de misk ki ou bizin travay. Li pa difisil pou fer li, ok? Tou sa ki li demande, se enn tipe pasians, right? Avek enn process ki ou bizin swiv, right? Parski, koumadir, si ou tir enn tigit par isi, li pou afekte enn tipe par laba. Alor, si ou bizin kapav kone, me bon, mo pou travay lor mo lipie avan, apre lerla kitfwa mo pou travay mo kolonn vertebral, lerla kitfwa mo retourn kot mo zenou, ouswa kitfwa mo al kot mo laans, lerla mo revinn par isi. Alor, se tout enn jigsaw puzzle, koumadir. Me li pa inposib ditou pou kapav dres sa. Bon, vwala bann kamarad, mo espere ki sa ti video la kapav ed zot lor bann fallen arches. Li enn issue ki afekte tou lemond, ki li ti garson, ki li ti fi. Me bien souvan, bon, dan mo lexperyans, mo trouve ki li afekte boukou bann madam, bann tifi, kifer, parski zot kontan met bann soulie plat. E sirtou kan dan lakaz, zot met bann savat, et cetera, et cetera. E sa kre bann problem la, li exacerbate issue la. Alor, check sa enn kou, bann kamarad, si zot ena kit issues, kit enn comment anba. Si zot konn enn kamarad ki ena sa problem la, silvouple, share sa video la, ed zot, e mo swet zot tou all the best. Vwala, Fallen Arches, Hemish Ramdhari, Lift Army, take care. Bless.